Estamos aquí en la ciudad de Houston, Texas, con un troconón con caja de 46,000 libras que nos vendieron los Herrera Trucking. Llegamos el día viernes, gracias a Dios nos atendieron como se debe. Son unos grandes amigazos. Les doy gracias a toda la familia Herrera, Zacatecas, México. Llevamos un troconón de primera. Nos fueron a auxiliar. Son el número 1 en la ciudad de Houston a nivel internacional, que es México y otros países. Muchas gracias y Dios me los bendiga. Panchito, Toño, Jesús, su papá, sus carnales. Bueno, a toda la familia Herrera. Están cortados con la misma tijera. Son a toda madre. Muchas gracias y Dios los bendiga.